Hola, soy Virginia Luis Fuentes y voy a hablar sobre cómo proceder ante un gato que, estando aparentemente sano, presenta un soplo cardíaco. Los soplos cardíacos son muy comunes en los gatos, por lo que cualquiera que trabaje en este ámbito se encontrará con ellos a menudo. La prevalencia de soplos cardíacos en gatos varía entre 15 y 40% en un momento u otro, lo cual es un problema porque los soplos pueden indicar cosas diferentes. And that's a problem because murmurs can mean different things. Heart murmurs can be associated Pueden estar asociados a anomalías cardíacas estructurales, siendo la más importante la miocardiopatía. Ante un soplo cardíaco, lo más probable es que se trate de una miocardiopatía hipertrófica, pero también podría ser una miocardiopatía arritmogénica ventricular derecha o incluso una miocardiopatía secundaria, como las derivadas del hipertiroidismo o la hipertensión sistémica. Los soplos pueden estar también asociados a enfermedades cardíacas congénitas. And then murmurs can also be associated with congenital heart disease. So there are definitely some types of potentially severe heart disease that can be associated with a murmur. But we also hear heart murmurs in cats sometimes. Pero también se puede tener un soplo y un corazón completamente normal. Reciben el nombre de soplos fisiológicos y pueden estar provocados por un aumento del gasto cardíaco en situaciones de estrés o por condiciones sistémicas como la anemia. Por lo tanto, que un gato tenga un soplo cardíaco no implica necesariamente una enfermedad cardíaca. Doesn't mean that they have to have heart disease. We did a study a few years ago. En un estudio reciente, averiguamos que en torno al 30% de los gatos tenía soplos, pero solo la mitad de ellos tenía una cardiopatía estructural. Actually had structural heart disease. So physiological murmurs may actually be quite common.